Күн Күн көрдө, күөх ача тылынна, ый өндөйдө, тыал күөлгэ сыһынна. Күнү күөрэтэбит, дьон дьолугар тиллээри, ыйы үөрэтэбит, һир үөскэҕин билээри. Ханаабын сааһылыыбын, кудай бахсыны ырытабын, дьайыыбын саамылыыбын, Ойууннааһыны ыйытабын, бэйэни билии, муударас муудараһа, истиҥҥэ киирии, аһаҕас хайаҕаһа. Һурах хадьык, олох долгуна, һырдык кырдьык, халлаан хоргуна. Аманык һырдык, амалыйа турдун, кырыылаах кыдьык, кыралыйа туойдун. Кэккэлэһэр олох түүн аайы алтыста, быралыйбыт номох аттыбар батыста. Чуумпу олохпор ким эрэ истэбин, суох оһохпор уот оттон иттэбин. Тыас долгуна кулгаахпар чуһуурда, тыл дьоһуна уотунан уһуурда. Утуйа сытан хуохпар көтөбүн, Өһүөнү тутан эппин көрөбүн, ким эрэ эркинтэн таҕыста, ким эрэ халлааҥҥа барыста, көстүбэт эйгэ туспа сыттанна, хараарбыт эргэ көтөр куттанна, халгын долгуна ытыспын курдарда, Халлаан хоһууна үөһэттэн хардарда, уу эргиирин иһигэр хайҕанар курдукпун, уот арҕаһын сиһигэр тойон аар кудукпун. Көтөн эрэбин, сир ыраах хаалла, ирэ иирэбин, сүрэҕим аалла. Кэм сурааһына, хомуһун хамсааһына, кут ыарааһына, куйаарын хатааһына. Һылайбыт кэммэр һылыйдым, көстүбэт иммэр быыллыйдым, алгыс кэмигэр оройум аһылынна, алып эмигэр итэҕэлим арылынна, үрүҥ аар тойон уола Кудай Бахсы һири айбыт, тимир уус күүһүн суола урааҥхайга илэ дьайбыт, үйэлээҕи оҥоруу Үрдүгүүн, инникинэн олоруу, үдүтүүн, киһини, күнү, таҥараны өрө тутабын, кэрэни, түүнү, айылҕаны дьолбор угабын, олох туругун тутуллаан омугумсуйабын, ойуу дойдубун оҥкуллаан ойуумсуйабын, түөрэккэй оҥочом муора үөһүгэр киирдэ, итэҕэл олоҥхом халлаан сиһигэр ирдэ, кытыла суох хана, кыыратарыан, кыырайардаах хана, ыраатарыан, өндүл халлаан өһүөтэ, өрүү һырдык, өрүү күннээх, күннээх халлаан көрүүтэ, көстөр кырдьык, куруук дьиҥнээх, Чороон хаха иһитэ, чороон куйаар кэһиитэ. Киһи хаһан хайдах баар буолбутай, киһи тоҕо һири-наар булбутай, омук хаһан хайдах үөскээбитэй, омук уотун ханна түстээбитэй, Тыл хаһан хайдах арахсыбытай, тыл тыаһын тоҕо бырахсыбытай, айылҕа күүһэ, таптал үөһэ, байанай сиһэ, барҕа түһэ, олох бэлэх, олох өҥө элбэх, олох кэрэх, олох дьоло сэдэх, итэҕэл сааһылыыр эйгэ, итэҕэл көстүбэт сэргэ, һырал күн һырдыгынан ыллаата, хара түүн хараастарын ытаата. Күн, ый, һир, үһүөлэр, күн, ый, һир, төһүүлэр, куйаарга хитим кэлиэ, кыырайга олох тиллиэ. Оо, күн бараххан! Тииттэр Тииттэр туран эрэ өлөллөр, тииттэр элбэҕи көрөллөр. Тоҕус долгун дорҕооно, һаха тойуга, тоҕус халлаан хорооно, аал мас уоруга. Сөпкө сөп түбэһии үйэҕэ биирдэ бэриллэр, кыайыылыын силбэһии байанай бааттаах тэриллэр. Төбөбүн өрө көтөҕөн, һыддьыах кэриҥнээхпин, эргиччи баары һи-һөҕөн, кырдьар миҥэлээхпин. Дьылҕа хаан, харыстаа миигин, һырдык аан, уун дуу илиигин, тоҕус халлаан тоҕойго тоҕуорус, тоҕус ааннаан олоҥхону туруорус. Киэһээҥҥи хараҥаҕа охтубута итирик. Бу мөкү араҥаҕа турар этэ титирик. Титирик аҕата киил тиит, үс үйэ хаастааҕа, айылҕа аҕата ол тиит силиһэр баастааҕа. Сарсыардааҥы хардаҥаҕа киил тиит өрө хантайара, үрүҥ халлаан уллуҥаҕа сир иччитин таарыйара. Хай-хамыыр куурбута, айылҕа хайдыыга хотторбута, итирик турбута, алааска улуу тиит охтубута. Саха бухатыыра баараҕай тиит утумнаах, тайҕа тыа атыыра титирик уол боччумнаах. Тиити кэрдимиэҕиҥ, Бэйэбитин өлөрүмүөҕүҥ, туора эрдимиэҕиҥ, олохпутун көтүрүмүөҕүҥ. Тиит мас олох бэлиэтэ, түҥ таас өлүү илэтэ, үрэх сүүрүгэр тыал ыллыыр, дойдум үрдүгэр күн алгыыр. Тиит олох түһэ, Тиит сүрүн күүһэ, тыа сирэ хайдыан баҕарабын, тыа иэрэ үрдүөн анаарабын. Күн уота харааччы иһиэбит, күндү доҕорбун астынабын, күһүнү таптыыбын диэбит мандар ууспар аттанабын. Алааһынан бытанан олоруу, булууһу харыстыыр суолталаах, өбүгэбит үгэһин толоруу, дойдуну ытыктыыр хаталлаах. Сааскы күн сүрэҕим битийэн, суол устун чалбаҕы кэһэбин, төрөөбүт түөлбэбэр тиэтэйэн, мин хатыы хардыылаан иһэбин. Атаҕым киэҥ-киэҥник атыллыыр, өбүгэм үгэһин хатылыыр, үчүгэй даҕаны хатыылыыр, эргиччи айылҕам арыаллыыр. Үрүйэ сүүрүгэ оонньуурун, талахха куттаран ааһабын, халдьаайы олбурун-долбурун, сииктээх от мүөтүнэн ыһабын. Харыаллар иэдэспин һыллыыллар, көтөрдөр кээлтэрин тыллыыллар, тулабар чыычаахтар ыллыыллар, хатыы хаам дэһэргэ дылылар. Хатыҥнаах тумулга тиийэммин, хахыйах быыһынан көрдүм мин, тунаарбыт түптэттэн иэйэммин, туймааран хахалыы үөрдүм мин. Түптэм күөх буруота уһунна, сүрэҕим, сүһүөҕүм уулунна, муннубар кии ыта муһунна, ахтыбыт хараҕым ууланна. Кыбыы хаһаа көстүүтэ Түптэ буруота ахтылҕаннааҕын, көҥөт өтөн үөтүүтэ хайык дьолуота умсулҕаннааҕын. Оо, төрөөбүт дойдум ача күөх отунан харахпар көһүҥнүҥ, оо, төрөөбүт дойдум түптэм буруотунан суһумҥун өрүннүҥ. Боролхой дьоһун киэһэ түптэ буруотугар мунабын, оо, түгэн дьолло иэһэ Кимҥэ эрэ ырыа уунабын, Оо, ийэм аһа иҥэмтэтиэн, харата суох топпоппун, Оо, ийэм аһа сиэһимкэйиэн, хуората суох хоммоппун. Тайах кыыл чоҥкутун һиикэй быардыын былааһыктаан амтаһыйа аһыы олорор үчүгэйин, килбик кыыс холкутун ыраас хаардыын сылааһыктаан суйуһуйа дьолуо толорор үөрүүккэйин кэрдии хонугар олоҥхо аалар, буруо оннугар олох хаалар. Төннөн кэллим дойдубар, Элбэх ыл кэнниттэн аргыый хаамтым ойуурбар анньыйдым иэйииттэн. Аан дойду ахтылҕаннаах, бар дьон анабыллаах, олохпут аймалҕаннаах, дьылҕабыт анабыллаах. Дьон үчүгэйдээх, куһаҕаннаах, итэҕэл үтүөлээх, дьон аатырардаах, аймалҕаннаах, таҥара көмөлөөх, ханна да хайыс кулгаах-хараах баайыыта, кимниин да барыс хайдыы-байыы дьайыыта, дьикти диэн киһи уларыйыыта, дьалты диэн мөкү халбарыйыыта, дэхси уолунан дэлэй олохтоох буолуохха, күннээх дьолунан күндээр сыһыаны булуохха, илин атахпыт ибирэ суох буоллун, хойуу баттахпыт харгыһа суох буоллун, бу сиргэ кырдьык эрэ олордун, эгэлгэ итэҕэли толордун. Тэҥири итэҕэл силиһэ, уот куйаар кириһэ, Тэҥири боотур тыына, үс кут туона, Олоҥхо куйаар айымньыта, үрүҥ күн кыһамньыта, Олоҥхо кэрэ кыыс кубулҕата, Ньургун туруулаһыыта, Олоҥхо уол кыһалҕата, бухатыыр бурҕатыһыыта, Эһиэхэ сиигэ арыйабын, киириҥ, эһиэхэ ааны аһабын, ириҥ, аан дойдуну хомуһун суоллуоҕа, буор ойууну төлөн холбуоҕа, Бэйэм үөрэхпин түөрэх кээстим, тэбэр сүрэхпин тааска тистим, хаҥа иэйии бүөтүн эмиэ төлө таттым, итэҕэлбит мүөтүн кэскилгэ ыыттым. Аан дойду үрдүнэн алаас сытаан кылыйда, үрүҥ күн көрүүтүнэн алгыс тыла амалыйда, Һыыйа-баайа халҕаһа былыт арҕам-тарҕам бытарыйда, кыйа хаайан абырыыр быһыт кумах имэх кытарыйда. Оо, Тэҥири, ырааххын, эмиэ да чугаскын, кэпсээ эрэ сураххын, күн уоттаах уураскын, уоккар гынньахтаан олорон, көхсүбүн һылытабын, олбоҕу һыгынахтан оҥорон, хатыырбын байытабын, адаа-быдаа былыттар, адаар хайаҕа хастылар, аанай-туонай быһыттар, атыыр ханаабын һыстылар, алах-былах онон-манан дьолуо хипсийэр, алах-чалах онтон-мантан олох хиксийэр, амынньыар хомуйан, кутаа күөдьүтэр алыптааҕын, хоһунньуор хоһуйан, ырыа көтүтэр чырыптааҕын. Халлааным арылыга, таҥарам һырдаата, тапталым дьарылыга, ыар кэммин кыйдаата. Оо, тэҥэрим, сүрэҕим хараҕын арый, оо, тэҥэрим, сүрэҕим кулгааҕын таарый, уу дьылайбынан тыллар киирэллэр, уот айахпынан тылы иэйэллэр. Аар тииттиин турабын эрээри, санаам таайылынна, ыраахха түлээргэ киирээри дьикти айылынна. Таптал сөтүөтэ Уу долгураныгар уйдаран, Эйигин көтөҕөн иһэбин, Дьолбуттан көтө дайдаран, Долгуну долгуҥҥа тиһэбин. Хараҕым далыгар куруук эн көстөҕүн, Олоҕум баалыгар хопто буолан көтөҕүн. Ыккардыбытыгар таас далаһа үйэлэргэ уурулунна, хаһан да хотуллубат балаһа киэҥ куйаарга сурулунна. Дугуйаҥҥын хаамаргын туох да көстүүгэ биэрбэппин, түөскүн күөмтүү тыынаргын хайдах этиэхпин билбэппин. Дьайҕа былыттаах күн, Дьаарбайыах, эгэрим, дьоһун дойдуга түүн дьоллонуох биэбэйим. Курулас ардах анныгар сылаас ууга хөтүөлүүбүт, күрүлгэн түһэр чанчыгар кустук уотун көтүөлүүбүт. Иэл-тиэл иэйиктэр иккиэн, иэрийэ-кэдэйэ күлсэбит, иэх-чуох бэйиктэр иккиэн, иэҕэйэ-куоҕайа үөрсэбит. Хантан эрэ хөрүүн тыал үрэн кускуйда, ол киэһэ күндүл ыал үөрэн утуйда. Дьолбутун тиксиһиннэрэ тиксиигэ тиийдибит, бэйэни билиһиннэрэ тапталы иэйдибит. Муоранан мотуордар усталлар, миэхэ далбаатыыгын, улуукан долгуннар тусталлар, мичээрдии ураатыыгын. Күлэргэр уоһун ибигириирэ, таҥарам бэлэҕэ, кууһарбар сүрэҕим тибигириирэ, тапталым түөрэҕэ. Муора салгына, кулгааҕым куҥкунуур, муора айана, эгэрим буккуруур. Оо, модун тиксии, эн муораҕар тыал иэҕиллэр, кытылга тиксии эрэйинэн бэриллэр. Тоҥуу кумахха эн суолуҥ тыргылынна, ырай тунахха тапталбыт арылынна. Күлэ-үөрэ хөтүөлээт, күн ортото оморуйабыт, хэмээр хири үктүөлээт, киэһэ эмиэ ороһуйабыт. Доҕорум, оо, көр эрэ, көр, кэннигин эн көр, муорабыт тоҥ ыйдыын уураһан эрэр. Доҕорум, оо, үөр эрэ, үөр, үйэҕэ эн үөр, сир-дойду халлаанныын дьолбутун иэйэр. Таҥара бараххан муораны килэһиппитиэн, куйаартан араххан кумаҕы бэллэһиппитиэн, муорабыт устунан эн харбаан кылбаҥныыгын, эдэр хаас уотунан иннибэр тырыбыныыгын, эмиэ ыралҕан куйааска кумахха сытабыт, ыраах бу көҥүл былааска һыллаһан ылабыт, манна уохтар, ырбаахылар, манна бааллар тыыраахылар. Эмиэ ууга киирээри тыыллаҥныыбыт, бэйэ-бэйэни үөрдээри мылаҥныыбыт, долгун көхсүгэр сытан былтаҥныыбыт, арыт сүксүһэ сылдьан кылбаҥныыбыт. Тыый да, тугун үчүгэйэй, дьиҥ муораҕа сөтүөлүүрбүт, долгун тоҕо дэлэгэйэй, сүтэн хаалар үөгүлүүрбүт. Түөһүм тылынан муораҕа турабын, долгун тыалынан доҕорбун кууһабын, харбаан долгуну тыыраргын, көрө-һөҕө буойабын, арыт көрөбүн ыраргын, түөспэр өрө тутабын. Муора долгуна үллэҥниир, дьылҕабытын сэһэргиир, таптал хоспутун иллэҥниир, бүгүҥҥүнү бээбиргиир. Тупсаҕай быһыыҥ барыбын туймаарта, дьолунан ыһыыҥ халгыммын хаймаарта. Аан дойду долгунтан турар, халгын долгунун туһаныах, күн сирэ ардахтан куурар, муора кутаатын уһаныах. Муора уоскуйда, кытылга иккиэбит эрэ, тыал-куус наскыйда, муораҕа иккиэбит эрэ. Ыраастык туттаргын, оо, наһаа астынабын, уу устун хаамаргын көрөрбөр таастыйабын. Долгун түллүүтэ өрө көтөбүт, муора һөллүүтэ дьолу көрөбүт. Ууну күллүргэччи кэһэн уор муораҕа киирэбит, долгун һулларыта эһэн оҕо курдук күлсэбит. Сүүрэн күөкэрийэргин, ама туохха тэҥниэмий, күлэн иэрийэргин, ама кимҥэ биэриэмий? Эн биһини ханатар, бу муора үллэҥниирэ, ханаабын хаҥатар, көбүөхтүү түллэҥниирэ. Көҥүл долгун устун, көөчүктэнэ устабыт, көҕөр муора уутун көҥөммүттүү кууһабыт. Чалымнас кытылга кумахха сытабын, күн уоттаах хаҥылга махталбын ыытабын. Чиргэл хана, чиккэ кирис тииттэр, чэгиэн хаҥа, чээлэй хилис тииттэр. Турабын кумах сиргэ, көрөбүн тиити. халлааны. Доҕорбун биһирииргэ аныыбын күүстээх санааны. Һирдээҕи дьахтарбын, кэрэҕин һөҕөбүн, мичээрдиир тапталбын өр да өр көрөбүн. Үгүрүйэбин. Тугу да суох киһини таптаабытыҥ иһин амарах анааҕар үҥэбин, үгүрүйэбин, тобуктаан олорон атахтаргын кууһа, тыыннааҕым тухары дьолбуттан махтанабын. Күн сирин кэрэтин эйиэхэ эрэ көрөбүн, эн миэхэ эдьиийгин Эмиэ да ийэҕин, сыаната биллибэт күндү да киһигин, эн тускар кырдьык мин тыыммын толук уурабын. Дьон тэйбит киһитин өйдөөбүтүҥ иһин хараҕым таммаҕын кыаммакка ытыыбын, бэйэҕэр тэҥнээҥҥин илдьэ сылдьыбыккын истиҥник, сылаастык саныырбын этэбин. Аан дойду киһитэ эйигин холбуйбат, эн миигин дьол диэҥҥэ кынаттаан көтүттүҥ. Эйиэхэ кими да тэҥниэхпин билбэппин, оннук эн миэхэҕэ таҥарам эбиккин. Мин өлбүт тэҥ этим, Ону эн тириэртиҥ, киһи хаҕын эмтээҥҥин, быыһаатыҥ, үтүөртүҥ. Махталым эйиэхэ халлааҥҥа тэҥнэһэр. Ону хайдах төлүөхпүн билбэккэ турабын. Хараҕым уутунан ытыскын илитэ, кыбыста, энэнэ таптыырбын быһаардым. Дууһабын таарыйан, өйбүн сүтэрэн, бу улуу түгэнтэн дьолбуттан итирдим. Олус да үчүгэй, аптаах да киһигин. Мин таптыыр оҕотох дьахтарым буолаҕын. Икки өттүттэн күүскэ таптаһаммыт улахан таптал дьол буолан үөскээтэ. Үрдүк бэлэхтэн илэ сатаһаммыт толору дьолу дьылҕабыт түстээтэ. Арай дьылҕа хаан киһиэхэ тыһыынча сыл олоҕун аатын, оччоҕо доҕоруом эйиэхэ тоҕус үйэ тапталбын тыыннаатын. Өйбүн сүтэрэ таптыыбын эйигин, дьолтон итирэ истэбин иэйиигин, эн кэрэҕин, тапталбын эрэнэргинэн, эрэллээххин, көрүүбэр бэринэргинэн. Эйигин күүскэ таптыырым курдук Үөһээҥҥи таҥарам харыстыы таптаатын, эйигин таптаан аптыырын курдук үйэлээх тапталым дьолунан аптаатын. Күндүгүн оҕолуу килбиккинэн, миэнэҕин, барыбын билбиккинэн, ырааскын, буолбуту кистээбиккинэн, дьиҥнээххин, хаалары күөттээбиккинэн, таптыыбын ол аата тыыннаахпын, таптааммын киһи диэн чыыннаахпын, Айыы таҥарам, антах хайыһыма, арай, таҥнарар кэммэр аһыйыма. Сүрэҕим умайар тапталтан тулуйбат эбиппин тэйиигин, ханнык да хайаттан, дьапталтан мин куруук таптыаҕым эйигин. Арай дьылҕа хаан киһиэхэ тыһыынча сыл олоҕу анаатын, оччоҕо доҕоруом Эйиэхэ тоҕус үйэ тапталбын тыыннаатын. Мин күндү доҕорум миэстэтин солбуйар киһи ким да суох. Мин кэрэ эгэрим эйгэтин үрэйэр киһи сиргэ суох. Ханна да барыым эн, өйбөр барыта эн, ыллаабыт ырыам эн, ырыам барыта эн. Эн эрэ баар буолан олоҕум кэминэн дэнэр, эн дьолгун дьолум булан тиэргэммэр күн маһа үүнэр. Хаһан эрэ алта уоммар, сэттэ уоммар, аҕыс уоммар, тоҕус уоммар. Баҕар, сүүспэр кырдьан дуу, ыалдьан дуу бу иһиртэн арахсар күммэр бу кэпсиир киһи эйигин ыкса билэр этэ, өйдүүр этэ, көрдүүр этэ, таптыыр этэ чахчы диэҥҥин өлөр чааспар аттыбар бырастыылаһа кэлиэҥ этэ дуо? Ол онно кэллэргинэн истиэҥ, бу күүстээх, көмүстээх тылларбын тымныы илиибин тутаҥҥын итэҕэйиэҥ, кэриэспин этэр кыдьык тиһэх санааларбын. Үйэм тухары эйигин эрэ күүскэ таптаабыппын, эйигин эрэ биири эрэ өйбөр хатаабыппын. Харахпын имэрбэр, бүтэһигин аргыый этиэм, үөһэ ырайга эмиэ күүтүөҕүм, таптыаҕым диэн. Сэрии Һидьиҥ-һири төгүрүйэн, һэрии булла олохпутун, иҥсэ-дьиҥи үтүрүйэн, өлүү ылла сорохпутун. Уоккарыыны ыһардыы, иэдээн алдьархай буолла, биинэн тымыры быһардыы, кырык адьарай булла, кэрэ иэйии аҕыйаата, ынчык ыарыы аҕылаата, тимир тыаһа ыйылаата, ытыалаһыы быыһылаата. Тимир көлө һытыттан кэрэ көстүү кэбилэннэ, байбыт тойон аатыттан дьоһун киһи тэбиэлэннэ, хаан өлүү ирээтэ, кыһалҕа тирээтэ, һырдык өҥ эрээтэ, кэрэ кэм күрээтэ. Бэйэни иһиэнии эҕэлээтэ, киһиттэн һэнэнии кэрбээтэ, өлүгү тиэнии элиэтээтэ, олохтон һэрэнии элбээтэ. Хоп-дьуут баһааҕырдыы намтатыы, һырдык хотуһунна маат-муут хампы тардыы хаптатыы, олох диэнниин туһунна, эргиччи албын тыл-өс сыппах, кэриччи дьабын, тыас-уус барбах, Кыһыл баттыыр түлбүт кыырпах, үрүҥ хатыыр тыын быар хаарбах. Көмүллүөхтээх буорбутун бу бэйэбит хаһаммыт, дириҥ ииммит үрдүгэр ытыллаары турабыт, сүрэхпитин ситимниир тымырбытын быһаммыт, хоруоптарбыт иһигэр бааһыраммыт ууллабыт, ыраах ытан бардырҕыыр, араатардыыр тойбохтор Дойдубутун умнаннар, өстөөҕүнэн аахтылар, дьардьаманы баҕарбыт хаан кырыыстаах хойохтор сэрии уотун аһаннар, биһигини ыттылар. Сирим дойдум хаанынан чалбах буолан халыйда, буулдьа түөспэр хатанан, өлөн илиим налыйда. Сир былдьаһар уххаҥҥа хааттаах сэрии доргуйда, үбү былдьыыр чысхааҥҥа Оҕо, дьахтар хоргуйда, икки атах сыһыана хадырыйсар иһиригэр аймах хааны иэстэһии халҕанаахтыа буоллаҕа, өйдөөх-санаа буккуллан ытыалаһар киригэр уруккулуу өйдөһүү аны кэлэн буоллаҕа. Хаалыы уонна хааннаһыы ообу хаһан бүтүөҕэй, тыыннаах ылдьыы дьоллонуу тэҥ таһымҥа көтүөҕэй, арҕаа омук батталын Кыайан бүтэн турабыт, бүгүн бэйэ-бэйэни хоруоптарга угабыт. Күнүм тырым утаҕын хааннаах ардах хабардыыр, хиэмэҕэстэр уоттара дьиэни-уоту айбардыыр, үрүҥ-кыһыл дэһэннэр көҥүл дьонун кыргаллар, икки аҥы хайдыһан киһи хаанын ыгаллар. Сэрии диэн иккиттэн биирдэрэ, иэдээннэр үөрдэрэ, булдьа хантан кэлэрэ көстүбэт, буомба ханна эстэрэ биллибэт. Сэрии диэн баары суох гыныы, өлөрүү, ииҥҥэ тыыныы, һөҕүөрүү, тыыннааххын эбэтэр өлөҕүн, иккиттэн биирдэрэ хаанынан һуунаҕын, дөйөҕүн, булдьанан үрдэрэ. Сэрии диэн ытыалаһыы, дьиикэй турук, Тыаллыын ытаһыы, бүтэр уһук, һэрии диэн тыас, уот, кыахаан, һэрии диэн быыс, уот, хапкаан, Сэрии диэн хаалыы, эргиллии, хайҕал, һириллии, сэрии диэн һинэ биир диэн тыл, сэрии диэн кэйгэллэммит һыл, сэрии диэн хабыр хапсыһыы, хаанныын ыпсыһыы, сэрии диэн эйэни кэтэһии, сэрии диэн булдьанан эттэһии, сэрии диэн олох биитэр өлүү, ытыы биитэр үөлүү, сэрии диэн хаһыы, ынчык, аньыы, сэрии диэн аһыы, кыдьык, кыайыы. Сэриини таҥара эрэ быыһыыр, иэдээни итэҕэл эрэ кыйдыыр. Алҕаска буолбут сэрии төһөлөөх киһини өлөрөрүй, турукка киирбит иирии хаччалаах ыардары көрдөрөрүй, сэриигэ аһыныы суох, киирсиигэ өлөрүү хомуох, уот сэриигэ дьоруой эйэҕэ тоҕо умнуллар, дьиҥ кырдьыгы долуой тоҕо эрэ тумналлар. Эдэр киһи санаабар хотой буолан көтөбүн, улуу байҕал хараабар хахам сирин көрөбүн, Ийэ дойдум тыынара бөтүөхтэнэ кылгаабыт, үрэх хорук тымыра өлбөөдүйэ кыччаабыт, ибир халгын сүһүрэн, көтөр-сүүрэр бараммыт, тыын айылҕа мөһүрэн, ыаддьарыттан аймаммыт, хотой кыыл үргүөрү тыыраммын, хоргуйбут бөрөҕө бөрөбүн, харысхал иэстэһэн ыарааммын, дьон үөнүн курдаттыы көрөбүн, харах уулаах дьулаантан, хотой ыраах дайабын, үрдүк мэҥэ халлаантан хайа быыһын ыйабын, иэдээн сэрии сиригэр хааннаах чалбах саһарбыт, өлөр өлүү киригэр оҕо-дьахтар бааһырбыт, буруо төлөн ороҕор дьонноох куорат умайбыт, буомба эстэр олоҕор киһи аймах буорайбыт. Хотой кыыл алгыҥҥа уйдаран, кыната булдьалыын харсыһар, өксөкү уотунан хардаран, күн хаҕа улаатан охсуһар. Оҕо ыһыыллар бааһыран, сэрии уотун аһаран, хаан билик буолан, тула булдьа ыйылыыр, өстөөх өһөөн ытыалыыр, кыра уол ытыыр. Сэрии тоҕо буолбутун, дьоно кимтэн куоппутун өйдөөбөт буотун, хаана тохтор уоһуттан, тыыннаах хаалар туһуттан тэйээхтиир уоттан, күн хардаҥата хараарыма, о быыһа һырдык олох быраҕыма, күн утахтара хабыллыма, абыраа, оҕо сааһым сарбыллыма. Ыллыах эбэкки үүнэн быгарын, ыраас халлааҥҥа күммүт тыгарын, көрүөх ньургуһун һырдыы хойдубут, кэрэ даҕаны һирбит дойдубут. Эйэ, бу куйаар айбыт һырдыга, айылҕа тупсар кырдьыга, иллэһии сүрүн тыллара, норуоппут дьоллоох ыллара. Бүттүүн аан дойду туоллун эйэнэн, бары дьоллонуҥ уһун үйэнэн, уйгу олоххо үҥкүү бүтүйдүҥ, угут үөрүүнэн дууһа итийдиҥ, Эйэ, кэскилин иэйэн айыаҕын, көҥүлүн иһин кыайыаҕын, эйэ диэн ыллыыр куолас кэҕэрдэ, эйиэхэ улуу эҕэрдэ! Ирэм күөх иргэ сэрии буолбатын, хидьиҥ санаалаах тыына туолбатын, уоттаах сэриини көмүөл гыныаҕыҥ, уһун үйэнэн дьону тыынныаҕыҥ. Эйэ, сэриини көтүт күдэҥҥэ, хидьиҥи тимирт үөдэҥҥэ, эйэ, өстөөҕү киллэр хоруопка, айхаллан улуу норуокка!